Gigi-gigi tersebut mencengkeram batang jagung, menariknya ke dalam saat berputar. Kemudian plat logam menjepit batang jagung dengan erat sementara rol penjepit berputar di bawahnya, merobek tongkol jagung sepenuhnya. Tongkol jagung tersebut naik ke atas konveyor rantai, tempat sekrup pengumpan memasukkannya ke dalam mesin. Di dalam, drum yang berputar mengupas kulitnya dan tongkol serta batang jagung yang sudah bersih dibuang ke belakang sementara biji jagung dibawa ke atas ke dalam tangki biji-bijian. Dan setelah penuh, sekrup pengumpan berayun keluar menuangkan aliran jagung ke dalam tangki yang menunggu.